Oh, ma l'interista festeggiare, ma noi riusciamo a capire, ma... Ma che fa il babbuino? Ma mo chi è Juventina e c'è Napolitana l'ambiente? Ah, sta pure l'interista, quello è interista. Il domenica. Raffaello Russo è milanista. Ah, interista, milanista, napolitano. Juventino e napolitano. E vai, va. Non sai Non capisco francese. Ehi, io metto scuole di fa ma io voce. Ma che ma tu capito che oh, Guagliarello sta che lavato. Che da non sa te. Da pupi, da pupi là. Oh, pupo, va. Oh, lo qui. Il canale da Oh, Pupo pupo, pupo. Me passano in vantaggio, valla. Chi siamo tu che ho avuto? Pupo rincelo, pupo. Pupo rincelo, pupo. Pupo rincelo, pu. Lorenzo, sta parliamo con YouTube. Cioè, cazzo, una pezzina bullet 500, 900 euro detto. Per una ragazzi, me ma seri però giù a rince, giù a fanno sa. Da chi sta qui? Oh, lo qui è. Eh, ho avuto dei manifesti, ma non faccio, ho avuto... Oh, ci guagliare sta chi ne lavaggio.